Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára murubbi keram ókkolóttu fúinni de musolman háçaháçi 1942 hoóde híbaré Mok háçaháçi hoóiye de. Híba de ya fúnidde dóro akol buddí óiye, maincóttun ek dana teknoloji mikká óiye, hé halotor mazé musolman háçi baade Mok háçaháçi hoóile añárar murubbi ókkole buzí no fare, cáyed hoó golot óiye, ya añárar fúna golot óiye, endilla mikká óibo. Hotá óiye de Moge 1942 lóti Bormá zalem hókumotor bol loiyaré Moge hás goríyaré Moge añáráre ze zulum goijjé híba Mok háçaháçi hoileyó, musolman háçaháçi hoileyó, Mok háçaháçi hoileyó híya yó de Mok loi añára loiyaré óiye de maramari. Musolman háçaháçi hoileyó ya musolmanoré Moge háitte de. Har bol loiyaré? Bormá zalem hókumotor bol loiyaré. Tó aijja Allar torfottún ekkán wokto aní diyé de Mok loi Bormá loiyaré alok ói giyé goi, híyan Allaye wokto aní diyé de, añárattú wokto sina foredde. Aijja Mok loi Bormá loiyaré alok ói baade Bormá Mogor hélaf óiyaré zibá hálot Allaye aní diyé, Moge Bormár bol loiyaré 35 lak foijjonto, añára Ruáingga 40 lak hoódde né, 40 lak hoódde eri maincé dóro, goinné hone goinné hozani, baade uggúa murubbi ókkolor ekkán tojuruba ya andaza loiyaré, farar héndilla hál hál loiyaré, 40 lak ya 45 lak dóro. 45 lak Ruáinggattú 35 lak ya 38 lak Ruáingga dec bidecót mazé gorí diyé de hone? Moge. Har bol loiyaré? Bormár bol loiyaré. Goijjé de hone? Moge. Aijja Arkanor zobinor mazé ya 5 lak tákok ya 7 lak tákok manúic Ruáingga koum. Hítara zettór mazé aijja wokto ekkán faiyé, wokto ekkán faiyé de ze bol Bormá hókumote Mogoré diyaré, Moge añáráre e zulum goríyaré fura koumoré dec bidec gorí félaiyé. Aijja hálot híyan Mok Bormá loi alok ói giyé goi, Bormáye Ruáinggare ekká goríyaré mouka der, mouka der de ehónor hálotor mazé foroborti ódde de kafer de hísafe, gair Islam de hísafe, ódde de hálot hondilla hín Allahu alam. E hálotor mazé ehón zin 5 lak ya 7 lak manúic Arkanor zobinor mazé asé, ze mamalagín, ze mamalagín Moge Bormár bol loiyaré añáráre goríyaré dec bidecór mazé edún manúic etek goróiya, gail doiya, dua goróiya, baade átor tali baijjóiya, filim sóiya, kaháni fúnoiya, eto hálotor manúic iín bekkúnoré Bormár bol loiyaré Moge gorí diyé diya. Aijja zettór mazé Bormár bol loiyaré añára Ruáinggaye ekká gorí fesiliti faiyé, mouka faiyé, híyanor mazé uitará mouka hín loiyé, mouka hín loi baade zettór mazé tíya fore tíya félaiyé. Tuáñra añára ziín dec bidecór mazé 35 lakor ganar mazé así, 37 lakor ganar mazé así, tuáñra añára zodi e hálotor mazé dua de, zubane bol nodiyaré, ya ekkán bála mocuwara nodiyaré, na bole folanar fokke gore Mogore kiyólla marer, Bormare kiyólla marer, Mok kiyólla Mogor hikká kiyólla óiye, Mogor hélaf kiyólla óiye, Bormar hikká kiyólla óiye. Ehón hálotor uore uitará zen bol loiyaré, Borma zalem hókumotor bol loiyaré, añáráre 1942 lóti mari mariyaré e hálotot ainné. Ehón zettór mazé Allarottún hálot ekkán aní diyé, Mok Borma hóraf gorí diyé, Bormaye Ruáinggare bol der, ek dinolla dók, ek macolla dók, 10 dinolla dók. Okto ziyán faiyé híyan dóri lowa foré, hítara dóri lowa felaiyé. Tuáñra zin dec bidecór mazé tákiyaré, histori sóor fán gorí, kissá fúnar fán gorí, aré hodún filim sóor fán gorí, aré ki átor tali baijjór, kiyé Mogore kiyólla marer, Bormare kiyólla marer, Borma na añáráre en goijjé, on goijjé. Zodi Moge añáráre endilla hoitó, na bole koum tuáñra loi añára loi Arkanor zobinor mazé lamba thaim lóti accílam, añárattún tuáñrattún miliyaré Arkan yíanor mazé zibon zabon gorá forer, yían añárar hók. Tuáñra loi añára loi miliyaré Bormá zalem hókumotoré duñrai hén hoitó buli añára Ruáingga koume híyan gorító. Hítara zodi yían no goré, to añárattú honnán gorá forer, añárar koumottún ehón hálotor ziyán faiyé mouka yían dóri fela forer, buijjó? Arekkán hotá, ze manúic íne 2016 lóti ARSA hoóde híbare gail diyat accíla, ehóno gail dór. Tó tuáñrattú honó hók uán asé né? Na bole ARSAye Mok kiyólla marer, Borma kiyólla marer? Híyan hoibár hók honó tuáñrattú asé né? Tuáñrar gín tuáñra báfi só, ar zodi akol tuáñrar gana ham no der hén hoódde óile, ze tará baf boinno fuaindóttu fusár goró, ze tará beça boinno beçittú fusár goró, Toi fusár gorí soóde no bóle añára aijja 8 bosór, 9 bosór foijjonto seraf bana Ruáingga koumor uggúa thim uiththé, mojburi hálotot uiththé, ya mosiyotot fori giyé goi hé hálotot mazé uiththé, laçí loi cúça loi aró uiththé, hítararé añára 8 9 bosór seraf bana gail diyí dé. Ehón hítara zete Mok marer hálotor uore Ruáinggar fokkó óiyaré, Bormaye ek dháhottí marer, ya ARSA hoóde híbaye ek dháhottí marer, Borma koum híba loiyaré, militeri, Bormar mazé militeri hamor mazé goliyaré musolmane hé dháhottí marer. Héndilla marer de obostár mazé añára ehón fusár gorí de 8 bosór gail diyí, ehón fusár gorí de ARSAye Mok kiyólla marer, Borma kiyá no marer, héen hoibar hók yían añárattú asé né naki nái? Tuáñrattú zodi osé biya cádi goijjó de héndilla beçi táile beçi baf mattú fusár no goijjó, ma bafe zodi sóiyi torbiyot dito buliyaré, tuáñra híyan hámaha buzí faittá. Ma bafottú fusár goríba, zetarattú mori giyé hítara to bilkúl fusár gorí no faribá. Zetarattú asé hítara fusár no goijjé kiyá, tuáñrar ma bafe tuáñrar foila loite hoitó buli tuáñra híyan buzí faittá. Ya beçittú fusár gorí soóde tuáñrar beçittú no bóle añára 8 bosór 9 bosór gail diyí. Ehón hítara Mogoré marer kiyá, Moge ehón beci hotornak mamela gorér. Arkan guñça no felaito sar, añáráre besára gorí di felaito sar. Arkanor mazé añára honó boitta hálotor mazé ehón, Arkanor mazé honó boitta rat din guzarai farir de híyan uddú añárattú hári no felaito sar. Hé hálotor mazé ARSA hoóde híbaye marer Mogoré, militeriye marer bóle, toi hé hísabe militerir mazé goille de hítaraye marer bóle. Híyanor mazé añárattú hók 8 bosór gail diyí de hísabe, ehón militerire kiyólla no maror, Mogoré kiyólla maror, héen hoibar hók yían añárattú asé né? Beçittú fusár gorí soóni. Ba noóile ar beçi zodi héndilla ekka dana seder beder mikká ór héen hoódde óile, dur buzí no farer héen hoódde óile, fuainde modorasát foribó falla ya iskulot, iskulor mazé fuaindettú fusár gorí soóde, no bóle ar fuaindettú fusár goille incálla óibo. Allaye ki hámaha, alemor feçor mazé zalem di fare héen hoódde óile, zalemor feçor mazé alem di fare héen hoódde óile, toi homse hom tuáñrar fuainde ekka dana buzíya no táibo né, fuaindettú fusár gorí soó. Fusár gorí zodi tuáñrar fuainde ekkán bála mocuwara der héen hoódde óile, wokto ibáre tuáñra homse hom kodor goró, dua goró, Ruáingga koumolla, filim saiyé fán, kissá fúinna fán gorí aré átor tali no baijjaiyó, ibá átor tali baijjá de thaim no. Arkan zodi Moge lofili farer héen hoódde óile, nosol nosol Ruáingga koumor nam nicán mithá felaibó. Híyan tuáñra kessú na kessú báfi soó na, akol diyé de no Allaye. Allaye akol diyé de no, tuáñrattú uán soó. Zodi musolman hoóde híba, ARSA hoóde híba ók, ya militerir mazé musolman goille de híba ók, hítara mari dóri aró zodi Arkan hoóde híyan zodi Ruáinggar pehcán rakí fare, hítara hók loi híyan mazé táki fare héen hoódde óile, tuáñrar anewala nosol añára uggúa Ruáingga koum Arkani. Héddur hoibálla mouka asé, zodi Mogoré tuáñra ARSAre gail di, ARSAre etek gorí aré Ruáingga koumor ziín fuain militerit goille, hítararé etek gorí aré zodi tuáñra Mogor átor mazé Arkannan zargói héen hoódde óile, tuáñrar anewala nosole zodi fusár goródde óile no bóle añára koum honnúa, añárattú kiyólla dec tec accíl né héen hoilé ki hoibá diya? Hoibálla ekkán mouka asé, dua goró, ekkán bála mocuwara do, honó boitta zar zar egena guccí ziín Arkanor zobinor mazé asé, hítarar loiyaré tuáñra taalukat táko, taalukat táki baade hítararé ekkán acá boroca do, dhoorali himmot do, Arkanor zobin cúri diyaré zedún manúic dec bidec óiye, hédun manúic zilloti zindigir mazé asé, azazi zindigir mazé nái. Ehónor hálotor mazé laçí dóijja óileyo, rait din gúm zai no farer héen hoódde óileyo, Arkanor zobinor mazé asé de híba añárattú aró házaro guna bála asé. Ar Bangladecor zobinor mazé aiyér héen hoódde óile híba hánna gano mori zargói de, noóile ziyól háçer, noóile APBN fulicor átot zargói, noóile ARSUr átot zargói, noóile dhakaitor átot zargói, héndilla hálotor mazé ói zargói. Mocuwara do de Arkanor zobin hoóde híyan sibi dóronor mazé faida asé. Dec ekkánattún hók loite, azad loite hámaha mora fore. Añára yó tákitam buli Allaye añáráre yó zodi híyanor mazé Arkanor zobinolla kurbani hámaha diya baito. Mui no, zedún manúic 35 lak baára asé de, hér bútore uwá baito. Hálotor uore zeto mazé dec cúri diya ói giyé goi, ehón zeto mouka nái. Zetará asé hítararé yó de zilloti zindigir mazé dawot noiddo. Hítarar rasta híyan dahái nodo. Uán dahái de ekkán bála mocuwara do, himmot do. Ekkán Allar uore tuwakkul rakíyaré, incáallah, mouka ekkán faiyí de híyanoré no háraiyó. Héndilla ekkán acá boroca do na. Ziín ARSAre gail dór hítararé yó hoóidde, zetará kissá fúnor átor tali baijjó, taráre yó hoóidde. Mouka faiyó, no háraiyó, anewala nosolor ekkán pehcán dibolla ekkán kissá hoiyaré, ziyán zibá kissá hoiyaré tuáñra fúnora, keén óiye bóle, eén óiye bóle, héen teén gorór, híinor mazé no bóle Arkanor mazé añárar báiyainde endilla larái goijjíl bóliya. Ruáingar fuain militerir mazé goillíl, Ruáingar hodún fuain laçí dóriyaré aiccíl, hítara endilla endilla mehénnot goijjé, híanor mazé Allaye añáráre ekkán mouka diyé, hían óile hoói faribá fuaindóre. Te acá gorí de zetará átor tali baijjór, filim sórfar gorór, eén goijjé bóle ARSA kiyólla Mok no marer, Mok kiyólla marer, militeri kiyólla no marer, híin woktóre siniyaré ekka goríyaré sófor goró na, gali gulic boóut diyó, kessú gorí no faró. Honó faida no goró, bólke fuaindóre bot akhlak banaiyó. Añára zedún tuáñra gali gulic diyó de fúinni, fuaindé uore siyara forer, tuáñra eré gail dór. Ar mosídottú "Assalamu alaikum wa rahmatullah" hoiyaré nomás forai baade gail diyé de asé, "Auzubillah, bismillah" fori gail diyé de asé. Toi zedún gail diyó, hédún tuáñra lussán, fuaindóre yó de lussán in mazé felaiyó. Muúmikká thaim asé de, hoiyat moot bekkúnottún, bekkúnolla Allaye raikké, mootor fiyala bekkúnottú fiya foribó. Moot hoóde híanor ekkán garanti nái, ehón moribó né, ek sát baade moribó né, híanor garanti nái. Hom se hom Allaré juab di faro, fuain fuaindóre ekkán bála akhlak cíkai faro de héndilla. Tuáñra gail dór de héçe fuainde fúnor de hone, tuáñra misá hotá hoór de hían fuainde fúnor de hone, tuáñra bottomizi gorór de hían fuainde fúnor de hone, fuainde cíkka faibo de hone. Ehónor woktóre siniyaré, Arkanor zobinor hálotore buzí, kessú sófor goró na, dua goró na, musolman done, dua goró, hálotore sinó, Allaye hédayet dibo incáallah. Tuáñra zodi hédayetor rastare apnaré, ótolla Allaye hédayet dibo to. Te acá gorí de woktóre siniyaré, ar zebá engine, ARSA ye Mok kiyólla marer, militeri kiyólla no marer, héen hoóde, tuáñra fuaindóre fusár gorí só de, añára 9 bosór gail di, ehón ítarare yían hoibar hók añárattú asé né naki nái? Ar zodi añárattú hámaha asé, héen hoóde Arkanor zobinor mazé añárattú za foittó de né naki, ete social mediar mazé iín hoilé fura zaitó de, yían ekka gorí fusár goijjó na yá. Buzó né, bodda ókkol? Guccá no óiba diri. Assalamu alaikum.